A veces, en la quietud de una noche oscura, solo el calor de una fogata me recuerda cuánto tengo para agradecer. La llama bailando me abraza y siento que no estoy solo. La compañía a mi alrededor, las risas suaves, el silencio compartido, todo cobra sentido. Incluso en los momentos difíciles, encuentro luz suficiente para seguir creyendo. Agradezco cada instante, cada historia, cada mirada sincera que cruza el fuego. Hoy decido confiar en que lo bueno y lo difícil tienen un propósito. Dios, hazte viral en mi vida y compártelo con tus amigos y familiares.